Сунтаргоритуранга Гимс Гайон Администрафина Камуя Булан Рейдетериеллер Сили Сунтарда корреспондент Мария Кабельянова. Сунтар Блюрюхнен федеральный сыры Мусустар 15 күнігер тоқтау боллағына Олкенне муниципальный сыры арылан сүрбез жылалы үлелебіде. Оны ол дебекке сыры бабылудың кенне улахан уйықтақ тағыста қойтауып масыналар балылар әрі еннеке сылардағыр аяқтыр еден рейді кіттылақтыра белетілер. Үрес параханын пака прогноз бұғытнан 1 декада мая, бұғын тарамдарын 7-8 үрес параден тоқтулардағаны күшті ардақтыр көйтәбет, үш күн түйеден, онына улахан күшті ақтыл бұ западны Гимыз Гайи он административна камыя рейдерин көмітінен өрүхі туырағын бұрабылатын кейі төхеді ағаяуды нейін хембер кейлер тақсаталы туралар. 12-16, часть 1, 3.2, вес запрещен знаков ГРТ или Бесмяга штраф административный кодекска. Бегет тюбетнен, он че материал толды, опардырга, бастыгы нарушение болын кенерге хэрэти, он атын парафилактическая юле барар. Быйыл жылбыт сетті ағыз күннен эрделен, өріспіт эрдесті еккен сабағылағыннар балыр. Самыр, қар, қоттоғына оннукта болыры болу. Мария Кабельянова, Дамир Сергеев, Саха Телевенте, Сунтар.